Bien, chicos, primero toman un palo, luego atraviesan un malvavisco con él y lo ponen sobre el fuego hasta que se cocine bien. Knuckles, creo que tu malvavisco se está quemando. Creo que el mío se quemó en su totalidad. Sí, a eso me refería. Aún así, creo que lo consumiré, Zorro. ¿Qué podría pasar? ¡Knuckles, no! Aún. ¡Ah! Esto provoca un incendio en mis papilas gustativas. Olvidé decirles que deben esperar un poco antes de comerlos.